Et Ça marche? Ouais, parfait. Les filles, vous m'entendez? Oui. Nous sommes à Lyon, France, devant les archives municipales, au cœur de la presqu'île, dans le quartier de Perrache. Les 41 lecteurs sont des élèves qui étudient soit le latin, soit le grec ancien, au lycée Descartes de Saint-Genis-Laval et Parc Chabrière d'Oulin, plus une étudiante de lettres classiques de l'université Lyon 2. Saint-Genis-Laval et Oulin se trouvent aux portes sud de Lyon. À l'occasion du second millénaire de sa mort, nous allons vous lire les 510 premiers vers du chant 3 des Métamorphoses d'Ovide, en latin et en français. Nous vous présentons les histoires de Cadmus, Actéon, Sémélé, Tirésias, Narcisse et Écho. We are in Lyon, France, in front of the Municipal Archives building in the center of the Presqu'île near Perrache. All 41 readers study either Latin or Ancient Greek in high schools, lycées Descartes in Saint-Jean-Laval and Parc Chabrière in Oulin, plus a classic students of University Lyon 2. Saint-Jean-Laval and Oulin are two towns on the southern outskirts of Lyon. 2,000 years after his death, we are reading to you the first 510 lines of the third song from the Metamorphoses by Ovid, both in Latin and in French. We are telling the stories of Cadmus, Actaeon, Semele, Tiresias, Narcissus, and Echo. Cadmus. Iamque Deus posita falakis, imagine tori, se confessus erat dictaiaque cura telebat. Cum pater ignarus cadmo, percurrere raptam, imperat et poenan sinat enunerit adit, exilium. Facto, pius et sceleratus eodem, orbe pererato, qui senim ne prendere possit furta iovis? Profogus, patriamque eramque parentis, vitat agenorides, quae virocula supplex, consulitet. Quae si telus habitanta requirit. Vos tibi, foebus ait, solis occurret in aoris, nullum passa, iugum curriculumunis aratri. Ac duce carpe vias et, qua requirit herba, moenia facandas, poejacula vocator. À peine descendu de l'antre de Castalie, Cadmus aperçoit, marchant lentement sans gardien, une génisse dont le cou ne portait aucune marque de servitude. Il la suit, il s'engage sur ses traces d'un pas contenu et adore en silence Phébus, qui lui indiquait son chemin. Déjà, il avait franchi les champs de Céphise et de Panope. La génisse s'arrêta et, levant vers le ciel son beau front orné de hautes cornes, elle ébranla les airs de ses mugissements. Alors elle tourna ses regards en arrière vers les compagnons qui la suivaient, s'étendit sur le sol et se coucha dans l'herbe tendre. Cadmus rend grâce aux dieux, puis, ayant baisé cette terre étrangère, il salue ses montagnes et ses champs qu'il ne connaissait pas. Sacra Iuri, factorus erat, iubet ire ministros, et peterevis, libanda sontibus undas. Silua vetus tabat ilua volentis securi, et specus in media vergis, acumine densus, efficans sumilen lapidum compacibus arcum, uberis fecundus aquis. Ubi conditus antro, martius anguris erat, Christis praesignis et cauro, igne migante oculi, corpus tumet omne venenis, tresque vimbrant linguae, triplicis tande ordine dentes, quem postquem tiria lucum deiente profecti, in fauste tigere gradu, demisaque inundas, rona dedit sonitum, lungo caput extulit antro, cer velus serpens orendaque sibilla misit. Les urnes s'échappent de leurs mains. Le sang cesse d'animer leur corps et leurs membres que glace la stupeur sont pris d'un tremblement subit.
Le monstre tord sa courbe écailleuse aux anneaux flexibles. Dans un bond sinueux, il décrit des arcs immenses. Puis, dressé plus qu'à moitié au milieu des airs légers, il domine toute la forêt. Son corps, à le voir tout entier, égale en grandeur celui du serpent qui sépare les deux ours. Aussitôt, soit que les Phéniciens s'apprêtent à combattre ou à fuir ou que la crainte leur interdise l'un et l'autre parti, ils se jettent sur eux. Ils succombent, les uns déchirés par ses morsures, les autres enlacés dans ses longs replis, d'autres empoisonnés par la fatale infection de son haleine. Déjà, le soleil, au plus haut de sa course, avait rétréci les ombres. Étonné du retard de ses compagnons, le fils d'Agénor cherche leurs traces. Tegumen de repta leoni peliserat, telum splendenti lancea fero, et iaculum teloquanimus praestiantor omni. Ut nemus, intra uitlet ataque corpora uidit, uictoremque supra spatios tergoris ostem. Tristia sanguinea lambetem, ulnera ligua. Aut ulta oestrae, fidissima pectora, mortis, aut comes, inquit ero. Dixit extraque molarem, sustilitec magno conanime missit. Ilius impulsu cum turibus ardua celsis. Moenia mota forent, serpens sine ulnere mansit, loricaeque modo, squamis defensus et atrae, duritia pelis ualidos, cute repulit ictus. Mais sa peau n'était pas assez dure, si au frère aussi du javelot. Après avoir transpercé un de ses replis au milieu de sa souple épine dorsale, le père s'y planta et pénétra tout entier jusqu'à ses entrailles. Le monstre, exaspéré par la douleur, tourna la tête sur son dos, regarda la blessure et mordit le trait qui s'était enfoncé. Il fit de grands efforts pour l'ébranler en tous sens et finit par l'arracher de sa croupe. Encore le fer resta-t-il fixé dans ses os. Alors, une nouvelle cause, accroissant ses fureurs ordinaires. Les veines de son gosier, pleines de sang, se gonflent. Une vapeur blanchâtre coule de ses lèvres pestilentielles. La terre qu'il rase résonne sous ses écailles, et la noire vapeur qu'exhale sa gueule, à l'image du Styx, souille et infecte les airs. Ipse modin mensum spiris vacantibus orbem, quinquintur, interdum longa traberecturat sat, impete nunt questo queu concitus in pebus amnis, fertur et obtentis fortubat pectores iuas. Cedit Agénorides polum spolioque leonis, sustinet in cursus instantia cora retardat, cuspide praetenta, fuit iliatinania duro, vulnerat ad ferro figite cumine dentes, emque venenifero sanguis manare palato, quae perat et virides ad spergine tinserat herbas, sed legue vulus erat, quia se retraebat abictu, lais aquae colladabat retro plagamque, cedere, gegen carcebat nec lungius ire sinebat. Enfin, le fils d'Agénor, ayant enfoncé le fer dans son gosier, pesa sur le cou, en l'accompagnant sans relâche, jusqu'au moment où l'adversaire, à force de reculer, se heurta contre le chêne et où sa tête fut transpercée, ainsi que le bois. Sous le poids du serpent, l'arbre se courba et le bois gémit, fouetté par l'extrémité de sa queue. Tandis que le vainqueur considérait la taille énorme de son ennemi vaincu, une voix soudain se fit entendre. On ne pouvait reconnaître d'où elle venait. Toujours est-il qu'on l'entendit. « Pourquoi, fils d'Agénor, repaître ta vue du serpent que tu viens de tuer? Toi aussi, on te verra devenir un serpent. » Montant ses idées d'effroi, Cadmus avait perdu tous ensemble ses esprits et sa couleur. Une terreur glaciale hérissait ses cheveux. Ecce viri fautrix superas de lapsa per aoras, balas ades notaeque iubet ponere terrae, vipereos dentes, popul incrementa futuri, paret et, ut preso sul cum patefeci teratro, spargitum miusos, mortalia semina dentes. Ide fide maius, gaebae coepere mueri, primaque de sulcis acies ad paruit astae,
Tegmina mox capitum pictum nutanciacono, mox sumeri pectus conerataque brachiatelis, existum crescitque seges clipeata uirobum, sic ubit multur festis aulea et theatris, surgere signa solent, primum questender ultus, cefera paulatim, placido queducta tenore, quota pantet, immoque pedes in margine bonus. Effrayé par ses ennemis nouveaux, Cadmus se disposait à prendre ses armes. Ne les prends pas, lui crie un des guerriers dans la foule que la terre venait de créer. Ne te mêle pas à une guerre civile. Au même instant, d'un coup d'épée, il frappe tout raide près de lui un des frères que la terre lui a donné. Lui-même, il tombe sous un javelot lancé de loin. Celui qui l'a livré à la mort ne lui survit pas longtemps et rend le souffle qu'il venait de recevoir. À leur exemple, toute la troupe s'abandonne à la fureur et ses frères subitement enfantés succombent dans une lutte intestine sous les coups qu'ils se portent mutuellement. Déjà, ces jeunes hommes à qui le destin n'avait accordé qu'une si brève existence heurtaient de leurs poitrines encore tièdes leur mère ensanglantée. Il n'en restait plus que 5, parmi lesquels Échion. Is suiecit mo monitu tritondis arma, fraternaeque fidem pacis petiitque deditque. Os operis comites abuit Sidonius aspes, cum posuit Iosus foebis sortibus probem. Iam stabant tebae poterasiam cadme, videri exilio Felix. Soceri tibi marsque unustue contigerant, huc adie genus de coniugue tanta, tot natos natasquet, ignora cara, nepotes. Os quoque iam juvenes, sed scilicet ultima semper, expectanda dies hominis, digique beatus, antobitum nemo supremaque funera debo. La première douleur qu'Admus, au milieu de tant de prospérité, eut pour cause ton petit-fils, et comme contre nature qui marche chargé son front, et vous, ces chiens, qu'assouvit le sang de vos maîtres. Cependant, à y regarder de près, il fut perdu par une faute de la fortune, non pour avoir commis un crime. Quel crime, en effet, pouvait-on imputer à une erreur? Il y avait une montagne que des bêtes sauvages de toute espèce avaient baigné de leur sang. Déjà le jour, au milieu de sa course, y avait rétréci les ombres, et le soleil se trouvait à égale distance de ces deux bornes, lorsque d'une voix calme, le jeune héros des Yantes appelle en ces termes ceux qu'il associe à ses travaux, errant dans des retraites solitaires. Nos filets et nos armes, compagnons, sont trempés du sang des bêtes fauves, et cette journée nous a valu assez de succès. Demain, quand l'aurore, montant sur son char couleur de safran, ramènera la lumière, nous reprendrons la tâche que nous sommes fixés. Dum Phoebus utraque distat idem terra finditque, vaporibus arva, sistitopus praesens nodosaque tolitelina, iusa veri faciunt intermittunque laborem, valis erat piceis et acuta densa cutresu, nomine gargafie succinctae sacra Dianae, cuius in extremest antrum ne morale requesu, arte laboratum nulla, simula verat artem ingenio natura suo, nam pumice vivo et levibus tofis natiorum duxerat arcum, fan sonat a dextra tenui perlucidus unda, margine gramineo patulos incinctus hiatus, dic dea siluarum venatu fessa solebat virgineos, artus liquido perfundere rore. Aussitôt entrée dans cette grotte, elle remet à la nymphe qui a soin de ses armes son javelot, son carquois et son arc détendu. Une autre reçoit sur ses bras la robe dont la déesse est dépouillée. Deux autres détachent les chaussures de ses pieds, plus ardentes qu'elle. Procalé, fille de Isménous, rassemble en forme de nœud, les cheveux épars sur le cou divin, tandis que les siens flottent en désordre. Néphélé, Yalé, Ramis, Psécas et Phialé prennent de l'eau à la source et la versent, et leur urne largement remplie. Pendant qu'elles la répandent, suivant leur coutume, sur la fille du Titan, voici que le petit-fils de Cadmus, ayant interrompu ses travaux et promenant ses pas incertains à travers des taillis qui lui étaient inconnus, parvint au bois sacré, car c'était là que le poussait sa destinée. Qui simul intra vitrorantia fontibus antra,
Sicuterant, nude uiso sua pectora nymphae, percusere viro subitisque ulolatibus, omnim fluere nemus, circumfusaeque dianam, corporibus texere suis, tamem altior alis ipsa deest colloque tenus suppriminet omnis. Quicolor infectis adversi solis ab ictu nuibus esse solet ad purpore auroare, is fuit in vultus visae sine oeste dianae. Coe, quamquam comitum turbest stipata suarum, in latus obliquum tamem adstitit, oraque retroflexi et. Ut volet promptas abuisse sagittas, quas abuit sic ausit aqua, ultumque urelem, perfudit spargensque comas, ultricebus undis adidit aec cladis praenuntia verba futorae. Maintenant, va raconter que tu m'as vu sans voile. Si tu le peux, j'y consens. Pendant là ces menaces, elle fait naître sur la tête ruisselante du malheureux les cornes du cerf vivace. Elle allonge son cou, termine en pointe le bout de ses oreilles, change ses mains en pieds, ses bras en longues jambes et couvre son corps d'une peau tachetée. Elle y ajoute une âme craintive. Le héros, fils d'Autonoé, prend la fuite et tout en courant s'étonne de sa rapidité. Lorsqu'il aperçut dans l'eau sa figure et ses cornes, « Suis-je assez malheureux ?» allait-il s'écrier. Mais aucune parole ne sortit de sa bouche. Il gémit, ce fut tout son langage. Ses larmes coulèrent sur une face qui n'était plus la sienne. Seule sa raison lui restait encore. Quid faciat repetante domet et regilia tecta, an leteat si luis, pudor hoc timor in petitilud. Dum dubitat videre canes priminque melompus, ignobates que sagas latratus signa dedere, nocius ignobates partana gente melompus, inde ruunt ali rapida, volancius aura, pemphagos erdekeos et oribasos arcades omnes, nebrophonosque volens et trux cum la elapeteron, et pedibus pterelas et naribus utiles agre, ilauesque ferox numper percossus ab apro, denque lupo concepta nape pecedusque secuta. Péménis, qui suivait auparavant des troupeaux, Harpia, qui accompagne ses deux petits, Ladon de Sicyone au flanc maigre, Dromas, Canaké, Stycté, Tigris, Alcé, Lecon au poil de neige, Asbolos au poil noir, le robuste Laconien, Aélo infatigable à la course, Tous, la rapide Lysicée avec son frère le Chypriote, puis, marqué d'une tache blanche au milieu de son front noir, Harpalos, Mélané, Lacné au corps hirsute, puis deux autres, nés d'un père du mont Dictée, mais d'une mère laconienne, Labros et Agriodos, ilacteurs à la voix perçante, et d'autres encore qu'il serait trop long de nommer. Cette meute, avide de la curée à travers les rochers, les escarpements, les blocs inaccessibles, sur des terrains difficiles ou sans route, poursuit le jeune homme. Il fuit dans ces mêmes lieux où il a si souvent poursuivi le gibier. Hélas, oui, il fuit ce qui était à son service. Il aurait voulu leur crier « Je suis Actéon, reconnaissez votre maître !» Les mots n'obéissent plus à sa volonté, seuls des aboiements font retentir les airs. Mais l'enquêtesse lui donne dans le dos le premier coup de dent, Thérodamas le second. Orésitrophos s'accroche à son épaule. Ils étaient partis plus tard que les autres, mais par les raccourcis de la montagne, ils les ont devancés. Tandis qu'ils retiennent leur maître, le reste de la meute se rassemble. Tous les crocs s'abattent à la fois sur son corps. Bientôt, la place y manque pour de nouvelles blessures. Il gémit et, si sa voix n'est plus celle d'un homme, elle n'est pourtant pas celle qu'un cerf pourrait faire entendre. Il remplit de ses plaintes douloureuses les hauteurs qui lui étaient familières. Fléchissant les genoux en suppliant, dans l'attitude de la prière, il tourne de tous côtés. À défaut de bras, sa face muette, mais ses compagnons, sans le reconnaître, excitent par leurs encouragements ordinaires la meute déchaînée. Il cherche Actéon des yeux, comme s'il était absent. Il crie à l'envie « Actéon !» Celui-ci, en entendant son nom, tourne la tête. Ils se plaignent de son absence et de sa lenteur à venir contempler la proie qui lui est offerte. Il voudrait bien être absent, mais il est présent. Il voudrait bien voir, sans en être aussi victime, les sauvages exploits de ses chiens. Ils se dressent de tous côtés autour de lui et, le museau plongé dans le corps de leur maître, caché sous la forme trompeuse d'un cerf, ils le mettent en lambeaux. Ce ne fut qu'en exhalant sa vie par 1000 blessures qu'il assouvit, dit-on, la colère de Diane, la déesse aux Carquois.
Rumor in ambiguo est aliis violentor aequo isadea est, ali laudant dignaque seuera virginatate, o cont pars invenit utraque causas sola iuis nonux non tam colpene proventne elocitur quam cladidomus ab agenare ductae udet et attiria coiectum paelice transfert in generis socios otium subit et que priori causa recen grautamque nolet de semine magni et se iuse semelen dum linguam ad Iorgia soluit profeci quid enim togens super Iorgia dixit ipsa predente mihi et ipsam si maxima iono rite vocor perdam sim gemelantia dextra septra tenerec decet si sum regina iosque et soror et conus certe sola. Mais peut-être des amours furtives ont-elles suffi à ma rivale, peut-être n'a-t-elle fait à ma couche qu'un affront passager. Elle conçoit. Il me manquait cette honte. Ses flancs alourdis révèlent sa faute à tous les yeux, et elle veut tenir de Jupiter seul l'honneur d'être mère quand j'en ai à peine pour moi-même, tant elle a de confiance dans sa beauté. Je saurais bien faire tourner cette beauté à sa perte. Non, je ne suis pas la fille de Saturne, si son Jupiter ne la précipite dans les ondes du Styx. À ces mots, elle se lève de son trône, et cachée dans un faux nuage, elle se dirige vers le seuil de Sémélé. Mais avant d'écarter la nuque, elle prend l'aspect d'une vieille femme, couvre ses tempes de cheveux blancs, sillonne sa peau de ride, et courbant ses membres, elle avance à pas tremblants. Elle prend aussi la voix d'une femme âgée. C'était, en personne, Béroé d'Épidore, la nourrice de Sémélé. Ergo ubi captato, sermone. Dioque loquendo, ad nomen iunere ius, suspirat et, opto Jupiter ut sit ait, metuo tamen omnia, multi nomine diorum, thalamos iniere putitos, nec tamen esse iuem satis est, det pignus amoris, si modo luerus is est, quantusque et qualis, ab alta iunone, escipitur, tontus talisque rogato det tibi complexus, suaque monte insignia sumat, talibus ignaram, uno cadmeida dictis formarat rogat mia, ium sine nominus unus, quiu deus, elire eit, nullam patire recusam, quoque magis credas, tigi quoque, scia suntus signa, torrentis, timor et deus ie deorum est. Joyeuse de ce qui va faire son malheur, devenue trop puissante et près de se perdre par la complaisance de son amant, Sémélé reprend. Tel que te vois entre ses bras la fille de Saturne, quand vous unissez par les liens de Vénus, tel je veux te voir quand tu te donnes à moi. Elle parlait encore. Le dieu voulut lui fermer la bouche. Mais déjà cette parole précipitée s'était envolée dans les airs. Il gémit, car ils ne peuvent faire qu'il n'ait prononcé. Elle son vœu, lui son serment. Alors, accablé de tristesse, il remonta dans les hauteurs célestes. D'un signe de son visage, il assembla les nuages dociles. Il y ajouta les orages, les éclairs mêlés au vent, le tonnerre et la foudre inimitable. Autant qu'il le peut cependant, il essaye d'affaiblir sa force. Il ne s'arme point cette fois des feux sur lesquels il a abattu Typhoeus en main. Ils sont trop terribles. Est aliud Deus flumen, puis dextra cyclopum saevitiae flamoeque minus. Minus adidit irae. Tela secunda vocam superi. Capit illa domunque intram agenoream. Corpus
Quibus mortale tumultus non tulit aeterios donisque igulabius arsit. Imperfectus aduc, impens genitorquis ab aulo eripitur patrioque tener. Si credere dignum est, insuitur femori maternaque tempora complet. Fortium ilium primis inno matera bonis educat. Inde datut nymphae Lycides antris oculere suis lactisque alimenta dedere. Tirésias. Tandis que ces événements s'accomplissaient sur la terre par la loi du destin, et que le berceau de Bacchus, né 2 fois, était à l'abri du danger, il arriva que Jupiter, épanoui dit-on par le nectar, déposa ses lourds soucis pour se divertir sans contrainte avec Junon. Exempte elle-même de tout tracas. Assurément, lui dit-il, vous ressentez bien plus profondément la volupté que le sexe masculin. Elle le nie. Il convient de consulter le docte Tirésias, car il connaissait les plaisirs des 2 sexes. Un jour, que de grands serpents s'accouplaient dans une verte forêt, il les avait frappés d'un coup de bâton. Alors, ô prodige, d'homme il devint femme, et le resta pendant 7 automnes. Au 8e, il les revit. Si le coup que vous avez reçu est si puissant qu'il peut changer totalement le destin de son auteur, cette fois encore, je vous frapperai. Après avoir frappé ces mêmes serpents, il réintégra son aspect primitif et le sexe qu'il avait à sa naissance. Dès lors, choisi comme arbitre de ce joyeux litige, il confirme les dires de Jupiter. La Saturnienne, dit-on. En fut plus peiné que de raison et de façon disproportionnée. Elle condamna à la nuit éternelle les yeux de son juge. Mais Tout-Puissant, Père des dieux, car nul Dieu n'a le droit d'invalider les actes de notre Dieu, en échange de sa vue perdue, lui accorda de connaître l'avenir et soulagea sa peine par cette nuit. Est oestrae si tanta potentia plagae dixit. Ut auctoris sortem in contraria muter, nunc quoque os feriam. Percussi sanguibus isdem forma prior rodit, genetivaque uinite mago. Arbiter hic igitur sumptus doliteo cosa, dicta iuis firmat, grauius Saturnia iust, nec pro materia fertur doluis suique. Iudicis aeterna damnavit lumina nocte. Ad pater omnipotens, neque enim licit in rita quiquam fact deificis Deo, prolimine adempta, scire futura desit poenamque liuavit honore. Narcisse. Tirésias, de la ville de Laonie, s'était répandu partout à la renommée, donnait ses réponses horribles aux peuples qui venaient de consulter. La première qui fait des preuves de la vérité de ses oracles fut Dériope aux cheveux d'affaire. Jadis, ses fils l'enlaça dans son court signal, donnant au premier au milieu de ses ongles des yeux d'Ionas. Eugène Harpaudet conçut et mit au monde un enfant qui dès lors était digne d'être méténant. On l'appela Narcisse. Elle va demander s'il verrait sa vie se prolonger dans une vieillesse avancée. Nous devons, interprète de la destinée, répondit si on ne se connaît pas. Si se non nuerit inquit, vana diurisa est vox auguris, excitus illam resque probat, litique genus, nautasque furoris, namque ter ad quinus enum, sifisius annum adderat, poderatque puer,
ionisque ioderi, multi illum juvenes, multae cupiare pulae, sed fuit. In teneratam dura superbia forma, nulli illum juvenes, nullae tetigere puellae, adscipit un trepidos agitentem, in retiaceros vocalis nanfe, quae nec reticere loquenti, nec prior ipsa loquit dicit raisonabilis eco. En ce temps-là, Écho avait un corps. Ce n'était pas simplement une voix, et pourtant, sa bouche bavarde, il ne lui servait qu'à renvoyer, comme aujourd'hui, les derniers mots de tout ce qu'on lui disait. Ainsi l'avait voulu Junon, quand la déesse pouvait surprendre les nymphes qui souvent, dans les montagnes, s'abandonnaient aux caresses de son Jupiter. Écho s'appliquait à la retenir par de longs entretiens, pour donner aux nymphes le temps de fuir. La fille de Saturne s'en aperçut. « Cette langue qui m'a trompé, dit-elle, ne te servira plus guère, et tu ne feras plus de ta voix qu'un très bref usage. » L'effet confirme la menace. Écho, cependant, peut encore répéter les derniers sons émis par la voix et rapporter les mots qu'elle a entendus. Ergo ubi narcissum, perdeuia hura vagontem vidit. Et incaluit, sequitur vestigiat furtim. Quoque magis sequitur, flamma propiore calescit. Non aliter. Quam cum sumis circumlitat aedis. Admotas rapiunt, oui, vacia sulfura flammas. O conties voluit, blandis acedere dictis. Et mollis adibere preces. Natura repugnat nec sinit. Incipta, sed, quod sinit. Illa parata est, expectare sonos. Ad quos sua verba remitat. Forte puer comitum seductus. Ab agmine fido, dixerat. Equis adest? Et adest, responderat Echo. Ixtupet, utque aciem partes, dimitit in omnis voque. Veni, magna clamat, vocat illa vocantem. Il se retourne, et ne voyant venir personne, « Pourquoi, dit-il, me fuis-tu » Il recueille autant de paroles qu'il n'en a prononcées. Il insiste, et abusé par la voix qui semble alterner avec la sienne, « Ici, reprend-il, réunissons-nous. » Il n'y avait pas de mot auquel Écho put répondre avec plus de plaisir. « Unissons-nous, répète-t-elle, et charmée elle-même de ce qu'elle a dit, elle sort de la forêt et veut jeter ses bras autour du cou tant espéré. Narcisse fuit, et tout en fuyant, retire ses mains qui m'enlacent, dit-il. Plutôt mourir que de m'abandonner à toi. Elle ne répéta que ces paroles, m'abandonner à toi. Méprisée, elle se cache dans les forêts. Elle abrite sous la feuillée son visage accablé de honte. Et depuis lors, elle vit dans des antres solitaires. Mais son amour est resté gravé dans son cœur et le chagrin d'avoir été repoussé ne fait que l'accroître. Les soucis qui la tiennent éveillée épuisent son corps misérable. La maigreur dessèche sa peau, toute la sève de ses membres s'évapore. Il ne lui reste que la voix et les os. Sa voix est intacte, ses os ont pris, dit-on, la forme d'un rocher. Indelatat siluis, nulque in monte videtur, omnibus auditur, sonus est, qui vivit in illa. Si anc, si aias undis aut montibus hortas, userat hic nymphas, si coetus ante viederis, indemenus aliquis despectus ad aetera tollens. Sic amet ipse licet, si non potiatur amato, dixerat. Ansentit precibus ranuscia iuvistis. Fans erat in imis iditis argenteus undis. Quem neque pastores, neque pastae, mante capellae. Cantingarant aiudue pecus, quem nulla iuluquis. Nec fera turbarat, nec nefsus ab arbore rabus. Ramenerat circa, quod proximus homor alibat. Siuaque sole, locum passura, te pescere nullo. Là, le jeune homme qu'une chasse ardente et la chaleur du jour avaient fatigué,
vint se coucher sur la terre, séduit par la beauté du site et par la fraîcheur de la source. Il veut apaiser sa soif, mais il sent naître en lui une soif nouvelle, tandis qu'il boit, épris de son image, qu'il aperçoit dans l'onde, il se passionne pour une illusion sans corps, il prend pour un corps ce qui n'est que de l'eau, il s'extasie devant lui-même, il demeure immobile, le visage impassible, semblable à une statue taillée dans le marbre de Pharos. Étendu sur le sol, il contemple ses yeux, deux astres, sa chevelure digne de Bacchus et non moins digne d'Apollon, ses joues lisses, son cou d'ivoire, sa bouche gracieuse, son teint qui a un éclat vermeil unit une blancheur de neige. Enfin, il admire tout ce qui le rend admirable. Secupit in prudens et qui probat ipse probatur, dumque petitur, pariterque accendit et ardet, in rita fallaci quotiens dedit oscula fonti, in mediis quotiens, visum capientia colium, bracia mercit aquis nec se deprendit in illis. Quid videat, nescit, sed quod videt, uritur illo, atque oculos idem, quid decipit, incitat error, credule, quid frustra simulacra fugusia captas. Quod petis, est nunc squam, quod amas, avertere perles. Ista repercussae, quam cernis imaginis umbra est, nil abet ista sui, tecum minetque manetque, tecum discedet, site discedere pussis. Non illum quereris, non illum coracitis, abstrahere inde putest, sed opaca fusus in herba, spectat inexpletum, mendacem lumine formam, perque oculos perit ipse suos. Légèrement soulevé, étendant ses bras vers les arbres qui l'entourent. Jamais amant, dit-il au forêt, a-t-il subi un sort plus cruel. Vous le savez car vous avez souvent offert à l'amour un refuge opportun. Vous, dont la vie compte tant de siècles, vous souvient-il d'avoir jamais vu dans cette longue chute de temps un amant dépérilleux comme moi? Un être me charme et je le vois, mais cet être que je vois et qui me charme, je ne puis l'atteindre. Si grande est l'erreur qui contrarie mon amour. Pour comble de douleur, il y a entre nous ni vaste mer, ni longue route, ni montagne, ni rempart aux portes closes. C'est un peu d'eau qui nous sépare. Lui aussi, il désire mon étreinte, car chaque fois que je tends mes lèvres vers ses eaux limpides pour un baiser, chaque fois il s'efforce de lever vers moi sa bouche. Voce putes tengi, minimes quod amentibus obstat, quisquis es uc exi, pud me, querunice, valis quoe petitus abis, certe nec format nec aetes est mea, quam fugias, et amarunt me quoque nymphae. Spem mininescio, quam multum promitis amico, cum quego porexi tibi brachia, porigis ultro cum risadrides. Lacrimas quoque saepe, notui me lacrimente tuas. Notu quoque signa, primiti et contum mora formissi suspicer oris, verba repes ores non pervenientia nostras. Iste gossum, sensi nec me mea fallit imago, uror amore mei, flammes moveroque feroque. Que faire? Attendre d'être imploré ou implorer moi-même? Et puis, quelle faveur implorer maintenant? Ce que je désire est en moi. Ma richesse a causé mes privations. Oh, que ne puis-je me séparer de mon corps? Le singulier chez un amant, je voudrais que ce que j'aime fût loin de moi. Déjà, la douleur épuise mes forces. Il ne me reste plus longtemps à vivre. Je m'éteins à la fleur de mon âge. La mort ne m'est point cruelle, car elle me délivrera de mes douleurs. Je voudrais que cet objet de ma tendresse eût une plus longue existence, mais, unis par le cœur, nous mourrons en exhalant les mêmes soupirs. À ces mots, il revint dans son délire, contemplait son image. Ses larmes troublèrent les eaux, et l'agitation du bassin obscurcit l'apparition. Quand il la vit s'effacer, Pour refugis, remane nec me crudelis avantem desere, remavit. Liciat quod tangerenat es adsciperet misero praeber alimenta furorin. Dumque dolet summa vestem deduxit abora, udaque marmoreis percussit pectora palmis.
Pectora traxerunt roseum per pusa ruborem, non aliter quam poma solet, quae candida parte rubem aut uariis, solet ua racemis, ducere purpureum, non dum matura colorem. Quae simul aspexit liquefactarum susi nunta, non aliter ulterius, sed ut intabescere flauae, igne leui cerae matutinaeque fruinae, sole tempente solens, sic attenuatus amore, liquitur et tecto paulatim carpitur igni. Il avait perdu ce teint dont la blancheur se colorait d'un éclat vermeil. Il a perdu son air de santé, ses forces et tous les charmes qu'il admirait naguère. Dans son corps, il ne reste plus rien de la beauté que jadis Echo avait aimée. Quand elle le revit, bien qu'animée contre lui de colère et de ressentiment, elle le prit en pitié. Chaque fois que le malheureux jeune homme s'était écrié « Hélas !», la voix de la nymphe lui répondait en répétant « Hélas !» quand, de ses mains, il s'était frappé les bras, elle lui renvoyait le son de ses coups. Les dernières paroles qu'il prononça, en jetant, selon sa coutume, un regard dans l'onde furent « Hélas, enfant que j'ai vainement chéri !» Des lieux d'alentour retentirent des mêmes mots en nombre égal. Il avait dit « Adieu, adieu !» répliqua Echo. Il cap tuidir fes submissin in herba. Lumina mors clausit domini mirantian formam. Tum coquese postquest inferna sede receptus instigas spectebat aqua. Flamsere sorores, naides et sacto, fratri poesure capillos. Flamseron driande, plangentibus absonat eco. Iamque rogum, quostasque faces, featrumque parabat. Nusquam corpus erat. Crocium pro corpore florem, in venium folis, medium cantibus albis. Fin.